Ko te pūtake i te 21 o nā tohorā i paea ki te tai taha moana ki Umangawhā, he mahi i whakahaerehia e Ngāti Tama i te rā me Ngāti Hako, neke atu i te 60 nā tohorā i raru i te tai i nanahi nei. Ahakoa te nākau nui a te hāpori me nā kaimahi o Te Papa Atawhai, e kore e taea te whakaora i te katoa. I mirimiria, i whakamākūtia, i awhi atu. Engari i te mutunga, auare ake. He karakia, he nehu te mahi i te rā nei, ā, i rāngona te pōuri i waenganui i te hapori i ngā whakahaerenga o te rā nei. Kua rongo mātou o te kārere o te ngā tohorā, ka, um, ko te whakaaro pōuri tēnā. I te ono karaka i te ata inanahi i kitea te paenga o ēnei tohorā ki uta, ā, neke atu i te 500 tāngata i ngana ki te āwhina i a rātou. Ko te nuinga i hoki ora atu ki a Tangaroa. Engari anō mō ēnei tohorā 21. Kia nehua kia pai nā tohorā kia mate, ko te mea hoki e whakaaro tonu ki ērā e kau haere ana i te moana. Ko tētahi o ngā āwangawanga ka paea e te tai anō ēnei tohorā. I te mea, kei te ainiini tonu nga whakaaro o te nuinga, a ko ētahi o ngā miha pēpi e hokihoki atu ana ki o rātou whaea kua mate kē ki uta. Mai rānō tēnei, ā, ka paea ngā, ngā ika pēnei nā ki tēnei whānga. I noho tahi te iwi o Ngāti Tamaterā ki te umanga whā inapō, kia kaua e waihotia ngā tūpāpaku nei kia tārewa noa. Kua tau te āhuatanga wairua ki tēnei o ngā āhuatanga, arā te nehu i ēnei o ngā tohorā. Engari kāore anō te iwi kia whakatau, mēnā ka whakaaetia kia keria te kiko o ēnei tohorā tōna wā ki te whai pūtea mō te iwi. E ai ki te iwi o Ngāti Tamaterā, tē taea te aha ki te haukoti i tēnei raru. Koina te momo o te taha moana. Koina te whakatau o Tangaroa. Heta Gardner, Te Karere.